Powracając do tej drugiej strony mojej tożsamości, to znaczy ten roczny pobyt we Włoszech, to jest też czas myślenia o własnej sytuacji, to znaczy kim jestem, kim chcę robić, co będę robił, prawda? I w jakimś sensie przezwyciężania mojej traumy, prawda? I też to odgrywało rolę tam środowisko, które było skupione wokół mojego brata i jego żony w Szwecji, w Uppsali. Oni mieli różne pomysły, nie zawsze dojrzałe, co robić, że tak powiem, dla Polski. Ja pamiętam, przyjechałem tam i mieliśmy szereg spotkań, no, gdzie ja zaproponowałem właśnie publikowanie kwartalnika intelektualnego. Po pierwsze dlatego, że uważałem, wielu z nas było ze środowiska akademickiego. Byliśmy w Stanach, jak Janek Gross czy Irena Gross, prawda? Czy tam w Szwecji byli ludzie z środowiska akademickiego ze Szwecji, prawda? Czy jak ja z żoną we Francji. Czyli innymi słowy, to było naturalne, żeby się zwracać do ludzi z naszego środowiska. Po drugie, to było też kwestia wyboru praktycznego, to znaczy nie można założyć, że się przemycie bardzo dużo egzemplarzy, nie mówiąc o tym, że problem zdobycia środków na opublikowanie wielu egzemplarzy. Wobec tego cost benefits, jak mówią ekonomiści, czyli relacja kosztów do efektów, przemawiała na rzecz elitarnego pisma, to znaczy, żeby się zwracać do ludzi stosunkowo ograniczonych, prawda, a nie tak jak tam niektórzy myśleli, żeby robić gazetkę dla robotników czy coś tam, prawda. Tak powstało pismo Anek, które w jakimś sensie definiowało naszą rolę, to znaczy, że chcemy być dodatkiem wyłącznie, że w żadnym wypadku nie mamy aspiracji takich, jakie tradycyjnie polskie emigracje miały. W jakimś sensie do przewodzenia, prawda, temu, co się dzieje, inspirowanie.